Hello. We dey hear you. Abeg, I fit contribute. Hello? We dey hear you. This, e dey speaker. If Enogie fit fight this money, eh? I go give her 2,000 euro. Na my number be this. However, I dey challenge Enogie. If you let me call you last night, if Enogie fit collect this money, I'll give am 2K. Enogie, you dey hear am? I get for help. Enogie, more money don come for you. Enogie fit collect that money, I go give her 2K. Bros Imewa, save this number. How you know say me fit collect am, you give me 2K? When I put head, I don't know. Why you no give me that money? I know say you go collect am. Na make her, person wey call you last night, no be that. Na me call you last night. I know say you go fit collect am. Na make I throw this challenge to Enogie. If Enogie fit collect this money, I go give her 2K. Enogie, you dey hear am? When I give Enogie that one. Enogie, you dey hear am? If you collect am, 2K. Carry EFCC, carry everything without the right source. All that for my phone. E no go get head. He say I give am challenge 2K. Now I say challenge am. Na my contribution na be that one. Thank you very much, ma. 2K. Enogie, you already have 2K on board. 2K is pending. So try to work hard so that you can collect this 2K. You know you like money. That's the truth. The woman is not strong. The woman is not feeling fine. 2K, 2K. She's at the hospital. And Osayende papa dey drive Sienna for where Osayende carry papa go hide. You understand? So please, that account there is the account of that woman. So please, my people, let's help this woman. Please. Please. The money is for, is Frank Victor, why I don't want you are? But why we a platform of where? No, I don't do where you. You do where you go, yo. Where I'm where you. Hello, this speaker. Good evening, my brother, my brother. Good evening. This Victor, from Victor. This speaker, yeah. Put up for speaker, thank you. The same thing with that woman. That caller will just end that call. I challenge that woman too. And I challenge, you know, I challenge that woman. I love what she said. And I'm challenging Enogie as well with 2,500 pounds. If Enogie fit fight this case win, and only you one Victor now say go fit get this thing out, get the bottom of, get to this bottom of these things. Enogie no fit do anything. And if Enogie no fit do one, that 2 million naira wey they charge, wey they collect, wey wan use that collect, na in generation I go use that money to buy. So I challenge Enogie to fight this case and get these things up to date. And if he collect that money, give the woman, I go pay her 2,500 pounds. Enogie, money don full ground for you. You need to win that money. I go pay her that money, guarantee. I will use my life to swear. Enogie fit pay, collect that money, I will give her 2,500 pounds. I challenge her for that one. You dey see fans? Enogie dey hear. If you no fit collect that money, if you no fit collect that money, that audio wey don come out, wey Enogie don take use, they wan try play game. Now they wan try play smart again. Yes. So if you no fit collect that money, that 2 million naira or na that 4 million naira wey Enogie talk come out for mouth, na in generation na him go take pay that life. And Enogie make e take time. I know Enogie reach out. Savior, Savior boy. Enogie, I know you from Ewotubu. I know you from Savior. Enogie, so I may be warned. I dey warn am. Make be careful. I don't want to talk reach, my brother. Thank you, thank you very much for your work. Eh? Thank you. God bless you. I like what you are doing. Wahia, wahia. Bless you, bros. See, Enogie, money don full ground for you. 2K, 2,500 pounds plus 2K euro. Hey, hey. Enogie, money don dey ground. Enogie, fire down. Enogie, this is what they call gang, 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 gang. 2K euro, 2,500 pounds. Enogie, you dey hear money? You dey hear money? You dey hear money? Wey dey measure? Ordinary 200,000 naira for investigation. Hey, we got. Where's the senior, senior? You know what they feel. Hello, this speaker. Frank, good evening. Good evening, ma. Obota. Ọtọ speaker. Come. Yes, yeah. Okay, ma. Come. Yes, ma. I just want to add to the one that my Princess just talked about and this gentleman just said. I challenge him with 10,000 euro if he can win the case. Wow! Because this particular case supposed to be for general, not for one person. Okay. Because as a businesswoman, I feel pity, I feel pain in my heart for this woman. So one person cannot come and come out to say, "Oh, this case is my case, it's not my case." No. I challenge Enogie with 10,000 euro if he win it, and it is cash. 10K euro. Yeah, no get it. I dey write your money for ground, your money for ground. Thank you very much, man. Thank you. Yes. Thank you. You no get money for ground. Hey, God. Hello. Hello, bro. Good evening. Good evening, man. Bro, thank you for your good work. Yes, man. Bros, I just say make I tell you, any vital information wey you get, no dey bring am come out. I know say you be man of wisdom. Anything you just come out talk, that one now, ewi go just come outside one day, try to dey imitate you. You no understand? Yes. Anything wey you just get, no dey bring am come out, just dey do am indoor so that make the thief fit take work well. You know say that one now wey thief now, that one still just still dey use corner eye, still dey look you, take know where you wan pass, road wey you wan waka. You no understand, bros? Yeah. Thank you. God bless you. Eh? You are a man of wisdom. God will bless you for what you dey do. Yes, ma'am. Thank you. Yes, ma'am. Thank you. Bye-bye, bros. Thank you. Okay, we are money don sara. Me, I dey calculate. Money don for ground. Jesus Christ. This one, Jesus. Jesus Christ. Ah, 2,500 pounds. If you win this case, all the way from UK. Now, guy man say go give you that money cash. Another 2K euro from the same people wey dey Holland, na so una get money. All this Hollandia yogurt, they too get money. Two women from Holland, they'll give you 12,000 euro if you win the case. 12,000 euro from the way from Holland. Oh my God. I don't know Holland, Larry. Holland, Holland, the land is holy, holy, holy. This land is holy, holy, holy. You understand? You know, money dey ground o. Okay now. Hello, madam. We dey live. Hello, pardon. Dey hear you, this speaker. Damo, Enogie, if you fit win this case, I challenge you with 13,000 euro cash. Ukuru. If you win the case, from France. 13,000 euro cash. From France. From France. From France. Then if you still win now, after I give you 13,000 euro cash for abroad, I go give you 100 by 100, two plots. Join am. If you win the case. 100 by 100 in the community. Which community? Oredo community. For near bypass. EJ. Near bypass. 100 by 100, two plots. If you win this case, every details dey bring am come out, dey see am. The woman go come out for live video say, "The money really dey your account, confirm. I'll give you 13,000 euro cash. The 100 by 100, two plots I'll give you." 100 by 100. Because you no get sense. Bye bye, bros. Okay, ma. Thank you, ma. Yeah, wa gbon 30,000 K, 13K. 13K. See, but, Larry, when I mention you go crazy. You go like this, you know, 30,000 euro plus 100. Another money now. What does they mention this money? Okay. Hello? Yes, ma'am. That go go. Having 30,000, 10,000 now. Make dem give the woman wey money lost now. Make case finish. Which one be I go give Enogie 30,000? No be 28,000 the woman say he lost. Yes, ma'am. And it's when he hear the woman, the case is full. Now they say Osayande go thief. Now they the woman. Okay. 30,000. Oh, one of you no give me smart. You no give me smart. What you no give me smart? I tell you, man, I come, you got TV go now. They go give her this money. Okay. Oma, where's Sima? Oh, we don't be a queen. Oh, Jesus. How you go there? I think they were. Owa eke no go na bie. Ana wo na mu ekun dare. Ana ekun na bie. Ati wo na mu he dare. Le tu we ya mure. Hello, Ining. Ining. Hello? Ining. Yeah, abeg. Enoge no go fit draw that money. Enoge just want make only him one dey do the job because of the money wey dem promise am. See the way wey Enoge dey talk for live video today, people no even watch am today na. Enoge no get view today na. Everybody dey vex for am. Everybody dey vex for am na. E no get view. How una just use 17 million play? You no want make everybody talk for the matter. Na all presenters suppose to carry this matter. You see Osaende na yen wan gbewe for am. No action, nothing, nothing. E no fit. I just dey sorry for that woman, sha. I dey sorry for. I wish I get that woman number. I for just talk to her, make call you, make call advice. Because e no be Enoge. Enoge too like money. That boy too like money. I don't know wetin dey worry. Boy, ni o eti jo, o eti ji ye no ra ya wa ti go. But be say na mad. That boy too like money. Oga, work better. Owó tí yiri, owó tó ti yiri yí lọ́wọ́ yàrá sígò. Enoge wi. Nare, nare o. Yeah, yes. Ekwe mu na brother. You should be ashamed of yourself. I'm really ashamed of myself. Yes, now. I'm a celebrity. That's why. Saloba gume bi mi. Saloba gume bi sikpalo. Yeah, if we are stay ko, eh. I can be listening to. Men stay ko, I cannot go and stay with water, water kpekus. Hello. We dey hear you now. Hello? Hello, we dey hear you. Baba, we dey smile. We greet you, bro. So don't pick this speaker. Okay. If there is this contribution, I mean, the other contribution. This issue, you are doing good job. You are doing good job. The issue now is, it's not all about, you know,